Umthandazo ukhulisa ubudlelwano obuqale noThixo. Xa uthandaza kunqabile ukuba ungalimala, ngoba xa uthandaza uyibona ikude into engawenzakalisa. Xa uthandaza udliwa uYesu impilo yakho, ube sowusitya yena wena ngomthandazo. One of the pillars uYesu wayenazo, uYesu was fully dependent with prayer. Amaxesha amaninzi uYesu ubefundisa abantu. When it comes efika kwi-miracles, ubengastrugglisi, bezizenzekela izinto ngenxa ye-glory ubeyifumana xa ethandaza. uYesu bengapreach about the miracles, bepreacha ngobukumkani bakhe. Now, isikrit kaYesu nabafundi bakhe xa ufunda iBhayibhile uthola ukuba uYesu imfihlelo yakhe ibesekuxoxeni kwakhe noYise. Verse number 1 ka-chapter 11. Ke kaloku uYesu wayethandaza ndaweni ithile. uYesu wayethandaza endaweni ethile. Wathi akugqiba, omnye kubafundi bakhe wathi kuye, Nkosi, sifundise ukuthandaza. Kuthiwa xa igqiba nje uYesu ukuthandaza, sikuthi abafundi bakhe babembonile ethandaza. Wacela omnye umfundi wakhe uba, Nkosi, khawusifundise ukuthandaza. And iBhayibhile iyabonakala uba uYesu lo wayengasoloko nabo abafundi. uYesu wayebasiya abafundi bakhe ayothandaza kwindawo ethile, so that abe free ukuthandaza. NgokweBhayibhile uYesu ngexesha ethandaza wayefana ncamashi nomntu, wayengumntu, wayenemvakalelo yomntu, wayelingwa njengomntu, wayesahluleka njengomntu, but imfihlelo yakhe wayethandaza. iBhayibhile omnye wabafundi bakhe wacela sifundise ukuthandaza. Njengoko uYohane wabafundisa, njengokuba noYohane lo wabafundisa abafundi bakhe umthandazo. Kuba into yokuqala umntu mayisindiswe funeka uba ayazi ukuthandaza. Into enzimela thina ukuthandaza, sizenza zonke izinto perfect kodwa sehlulwe ukuthandaza. Yonke into uSathane ayilwayo emntwini okholwayo ulwa nje ithuba lakhe noThixo. Bacela kama sifundise Nkosi ukuthandaza, ba komthandazo lo uyafundiswa. Funda. Wathi ke kubo uYesu, xa nithandaza, suba nithandaza, bawo malaziwe lihlonitshwe, igama lakho malaziwe lihlonitshwe. Kusho ukuthi lo muntu uthandaza funeka lazi igama lakhe, aphinde lo muntu alihloniphe igama lalo Thixo athandaza yena. Xa uthandaza emntwini okanye entweni funeke le nto uthandaza kuyo uyoyike.
malongame ulawulo lwakho. Into ekwenza le nto uyoyike kuyazi. Funeka le nto othandaza yona noba lilitye uyoyike. Noba ngaba yipali le uyoyike. Funeke uxelelwe ngamandla ayo xa ungayihloniphi kuyokwenzekani ebomini bakho. Ngoba ngeke ukwazi ukuba faithful kwinto ongayoyikiyo. Funda. Verse 3. Hlala usibonelela kwiintselo. Now usuthi aba bantu abathandaza funeke bamazi uThixo. Bafunde ukumoyika uThixo. Hamba. Hlala usibonelela kwiintswelo zethu. Sibonelele kwiintswelo zakho. Funeka aba bantu bathandaza uThixo baxhomekeke kuye. Yeah. Noma uthandaza funeka ngithe izolo suthemba umrholo wakho. Sudependa suxhomekeka kwimali oyisebenza. Sixhomekeke emsebenzini dependa kuThixo. Because le nto uthandaza kuyo funeke uxhomekeke kuyo. Ungazithembi. Ngoba into yokwenza uthandaze into yoba ukwazi ukwenza nto. Into encourage mthandazo into yoba ndithandaza kuye kuba nguye uncedo lwam. Be fully dependent kulo Thixo othi uyakunceda. Suba nethemba, suba namandla, suba nento okwazi ukuyenza. Number 2, yiba ngumntu ongenalo elinye ithemba. Uphelele kule nto oyithandazayo. Funda. Verse 4. Usixolela izono zethu. Number 2, umntu othandaza funeka abe noxolo. Kuba nathi Yema funeka abe ngumntu onalo uxolo. Funeka abe ngumntu onoxolo olukhoyo uxolo apha kuye. Xolelwe izono zakho. Ukwazi xolelwa, funeka ube uxolelwe, funeka uthandaze kuThixo okuxoleleyo. Ulwazi kuwe uli-experience uxolelwa. Sixolelwa izono zethu. Le nto funeka uyi-experience. So that uzawukwazi ukuyipractice ngoba yenzeke kuwe into yokuxolelwa. Now uyesu uyabafundisa, fundisa ukuthandaza. Yabona abantu abasenziweyo bawu-undermine la mntana xa kuthiwa kuba uthi esezulwini. Bawu-undermine banjelile amacawe. No. Before you pray, yabona lo mthandazo esivese ukugijimela siwuthandaze sifeyile into ezininzi. Because abantu bafike bathandaze bakhwaze bashaya bathemba kumthandazo lo. Mthandazo nanko usenziwa kuYesu. Sixolele izono zethu, sixolele Yesu izono zethu. Funeke sibe silivumele uxolelo lwezono. Because if you don't have this experience yokwehlukaniswa nezono yokuxolelwa, ungasithi swanje uxolelwe izono, xolele. Uthi ungazange uxole, ungazange unxile, ungazange ube kwi-drugs, kodwa u-experience uxolelwa izono. Yabona abantu bathi bangena abazange batshaye basele bajole athi sesindisa ithuba elide xa bengaywazi uxolelo bengasazi ntoni. Asephakathi athi ndiyolanda ubungqina ndingena ubungqina engqondweni yakhe ubungqina ukuba alale namadoda enze zonke ezi zinto nothi uphele because i-salvation akayi-ayiba intoni le kuthiwa funda kuba nathi sibaxolela. uthi ke sixolele kuba nathi siyabaxolela, which means aba bantu bathandayo funeke bakwazi ukuxolela nabo. Mamela le nto ukwenza uxolela umntu uxolelwe.
Mama kwela cala lethu wasentombi yasebude utshatele kaBengqeleni uthi wadivorce ngumyeni 2002 enomntwana ona 2 years. Umntwana 22 umyeni wakumntana ufuna uyise wazobuya uyise eya kwigrade umntwana kanti ngeke umntwana uthi lo mama ndandisindisiwe ndasiwa myeni undathi Thixo uyayizonda idivorce njengoba usithi uyayizonda idivorce umyeni munye qha usaphila ndicela undenzela inceba ndanalo mntanazo lo mama uthi ngo-2022 emveni koba bedityaniswe igrade umntwana umyeni wacela uxolo waya ekhaya wocela uxolo wahlawuliswa uthi ndamamkela ndamamkela uthi ndamamkela kuba nam ndaxolelwa utsho for 20 years engekho ebomini bakhe but uthi xa ebuya ezokusithoba zange ndibe nasisathu sakungamxoleli kuba nam uthi isizathu soba ndimxolele ayingomazwi akhe ndenziwe kuba nam ndaxolelwa. Because xa uxolelwe awustraglishi ukwenza uxolo ebantwini xa uxolelwe zi-requirements zokuthandaza ngiyakuthandaza ubona xolo uba awukwazi ukuxolela umthandazo uyawenza nje wenze kodwa uxolo lumile xolela ngaphayisa ke tsho yonke into engazama ubhidisa ngayo but it is a must xolela kwethu thina. Yes, bafundisa umthandazo so awunokwazi uthetha noThixo unganalo uxolo. Lifundele izinga lami lisithi phuthumani uxolo nabo bonke ndawonye nokungcwele ekungekho namnye unokuyibona inkosi which means ngeke uthi ndingcwele but ungakwazi ukuxolela. Uxolo neholiness zihamba zombili and ithi iBhayibhile apha xa uthe waliphuthuma uxolo nobungcwele akukho namnye unokuyibona inkosi engenazo into zimbini. Awungeni ngenye. Never uthi I am holy but ukhona abantu ongabafuniyo. Le ndaba yoxolo awusokoli xa waxolelwayo. Uyazi ivelu yezono obunazo. Uyazi impilo yokuphila ungenaThixo. Yes, ke abethandaza funeke babe nalo mthandazo sixolele inkosi kuba nathi. Yabona la kuba kusho ukuthi ingakwazi ukuxolela manika elindele uxolelo nam kuThixo kuba sixolelwa kuba sixolele. Yabona yafuna iBhayibhile lapha kwabantu abathu uThixo uphendula kathi uThixo bazamam akathi ndizokwenza uthi yenza athi ke nami ndizawuthi uThixo sozumthole eBhayibheleni apho athi uThixo ndizawuthi uThixo uthi ithi abe sesithi nami ndizawuthi and once you do le nto ebethe yenze uThixo uzokwenza uThixo acta kuba wena actile. You never get salvation ube lilungisa ngoba iBhayibhile ithi xa uthe wazivuma izono zakho ngomlomo lo wakho uthembekile lilungisa uzawuxolela but xa ungazivuma izono zakho uzohamba unazo until wena uvume uba I am a sinner. uJesu ufele bonke abantu bafele but you get salvation ngokuvuma. It is simple. Now yes, ubafundisa ukuthandaza
Once you fail, uxolela. Sulindele ukuzohamba kuhle noThixo because ukuxolela kuba wena uxolele. Uxolela kanjani? Uxolela kuba nawe uxolela. Khawufunda eMaroma chapter 5 verse number 6. What Roma chapter 5 verse Yathanda ukumbona yenkazimulweni. Now sizinto ke zenza umthandazo uphele kubantu abakhona. Uxolelwa kuba nawe uxolela. Ubanjwa eza kwizono kuba nawe nabantu ababambele. Into ebangela uba uyive isalvation kukuba inhliziyo yakho ungayivumeli ibe nezinto ezibambileyo ebantwini. Elifini awusoze ubuve ubumandi bokuphila emhlabeni if ukhona abantu obakhohle ngenhliziyo. Isalvation xa ifike lapha kuwe mayifike ifake uxolo, not olwakho olu uYesu walushiyayo. Andilishiya uxolo lwabantu, neko lwam. Na umthandazo, bafundisa ukuthandaza, because umthandazo awuvela ugejishwe kubeze kuthiwa abawe icwelo namandla okulungile, uqala kuwe umthandazo. uDavide uthi xa ithetha ngomthandazo uthi ngelala emasangweni akhe ndibulela nasemabuseni akhe ndiyabulela. Into elandelayo uyazijonga. Xa uthi ungcwele ulungile, ukhanyisa ingaphakathi lakho, aveze wena ubunjalo. Ube sawuvela ukungaxoleli, uvela igrudge, uvela insonda, uvela abantu ongabafuniyo, uvela abantu obapretenda ngathi uyabathanda ungabathandi, uvela efeminini yakho, uvele kuyo yonke indawo, uvele ukungcola kwakho. Then bese uzivuma izono. Ncwadi yamaRoma chapter 5 verse isihloko sithi abakholwayo basekolelweni noThixo. Number 6. Kaloku oko besingama-athalala. Besingama-athalala. Yabona uba akezanga kuthi uYesu kuba singcono. Singama-athalala, sonile, helpless. Sokusinceda. Kristu uthe ngexesha elimiswe. Kristu ngexesha uThixo walimisayo akadwanga yinto ebesiyiyo. Uye eGolgotha sinje ngoba sinjalo. Wabafela bangamhloneli. Wafela abantu abangamhloneli uThixo, wabafela Kristu. Verse number 7. Inqabile into yokuba umuntu afele omnye. Naxa mhlawumbi anokubhaqeka. Ngoba kungenzeka kube khona umuntu obhaqekayo. Onesibindi sokufela umuntu olungileyo. Angafela lo muntu olungileyo, not ongalunganga. Verse 8. Kena uThixo kodwa yena uThixo ubonakalisa ukusithanda kwakhe. Ukusithanda kwakhe. Ngokuthi uKristu. Ngokuba uKristu asifele sisengaboni. Wasixolela. Wasibeka esifubeni. Sonile. Le indaba yomthandazo ukuxolela nokungaxoleli. Ukungaxoleli uyawugqiba umthandazo. Umthandazo ke uyacela awuquqela kuThixo ulwa necharacter yakho. Icharacter le bazalwane bakhona abantu abakude
abantu bathola izipho kodwa bangabenayo i-character. Isipho singakugijimisa ubheke eAmerica, i-character ikudonse sawuse America ikubuyisele ezantsi. Isipho singakusa kwabakhulu, uholwe sokwaba abakhulu uthi uphilo ngesantsi because of a character. Isipho sikhona. That is why uJesu uma ebebala abantu bakhe uthi abam abantu niyakuba uma ngaba ngabaprofeti bam aba anizobabona ngemimangaliso, anizobabona ngezipho, niyakubabona ngeziqhamo. Kusho ukuthi ezulwini yifuthi into efunwayo. Ungangumprofeti, after uprofetile uphila njani? I-character izakuxhamlisa isipho sikhanyulwa ngabantu. Ungafa ulihlwempu, uzawulahlwa nguThixo. Usebenze kakhulu, abantu babusiseka, bazaleka, abanamandla. Kodwa ungaliboni izulu because you don't have a character. You are gifted. Was a character. Ayenziwa kukushumayela. Yenziwa umthandazo. Umuntu oshumayelayo engathandazi akaziboni uhamba phi. Akazazi ubafanele athini. Yona lefike kuba xa umuntu ekhula enkonzweni ebona once sivele isipho sakho kulahleka umthandazo ufana nomuntu onyuka ngamaphepha. Because the more uvele ebantwini usebenza ebantwini ubabhizi ebantwini ulibala into ekwenyusileyo yakubeka uba ibikho kusithoba ezinyaweni zikaThixo. Umthandazo waka i-character isabhutisa kwenza character. Sigwetyelwe njengenxa yegazi lakhe. Ya verse number ufuna sifunde ke ku chapter number 18 kaLuke. Umthandazo wami iwo Nkosi, thandazo wami ke umthandazo wami iwo Nkosi wona. Thandazo wami umthandazo iwo Nkosi, thandazo wami ke iwo Nkosi. Umthandazo ukwenza uxhomekeke ngokupheleleyo kuThixo. Thandazo wenza ube nefaith, ube nokholo. Thandazo wehlisa amaphaphu ngoba kweli xesha sikulo uba worried, banewari. Nathi noba senziwe sibanewari. Thandazo xa uthandaza uloku khama noba kwehla ntoni phezu kwakho noba kwenzeka ntoni na uloku ngumntu oyithatha into lula because ukuthandaza ukwazisa uThixo. Thandaza ukhulisa i-relationship yakho, ubuhlobo bakho nalo Thixo oze kuye. I-salvation is a relationship between God and you, not wena nabantu qha. Qala kuThixo, ube nobudlelwane noThixo, then uzokwazi ukudlelana nabantu. Isayini yokuba i-relationship yakho noThixo you are struggling ukuhlala nabantu, uvana nabantu, because xa ungekabikho right noThixo awuzuba right nabantu. iBhayibhile lithi uba ne-enemies ukholo. Nemithandazo eyenziwe nakabasindiswa abasinzathi mayibuyele kuye, mayiphindele kuye into yakhe. Ime yonke mayiback to sender. That means niyathakatha.
because low prayer ayo prayer yabantwana bakathi. uJesu akufundisanga lona. uJesu ukhulume ukuthi labo benza kakubi kuno basikeleleni, not to curse them. yini le ibangela basithi back to sender iposition esikuyo. We are in the same position nabathakathi. abantu back to sender. No, not Tina. Not Tina. Once you know your God you serve. uJesu nithi ngibandela wafela abantu wafela abathakathi. ukhalela abathakathi. Laba bantu abantu banibulala uJesu uyabafuna. And the only way uJesu akathola abantu nguwe. uJesu uyofika ngawe emthakathini. Kanti xa umthakathi ungamfuni lo muntu okwenza kakubi kubantu abebomini bakho xa ukhonza uThixo lo muntu ongathi yakuhlupha uyoshayipela uyakushape for isizulu. wena uNkulunkulu ezawunceda wena empilweni yakho akakuncedi ngomuntu oclose nawe nokuthandayo uvamise ukukubulala spiritual. lo muntu wena umenza friend nguluku ugqibayo, but lo muntu ucingele kwi-enemy yakho ngulo okuphakamisayo. That's why uNkulunkulu esithi ke ningabaqalekisi mina. Babusiseni. ngeke ukwazi ukuyenza nokuyiphila lento ndiyithethayo without prayer. kukukhula kwe-relationship yakho noThixo. ezinye izinto uyazi-overlooka. Now ke ukhonza kwethu bazalwa sikhonze uThixo but singakhula apha kuye. kukho imithandazo esiyithandazo ebomba le mithandazo ithandaza abantu abangazinto. Kawukhula spiritual, khula spiritual not ecaweni. ukhula kwasecaweni kuba umuntu aphathe mic abe ngu-MC abe ngumshumayeli. khula spiritual, ukwazi uThixo omkhonzayo namandla akhe. Kawukhula apha engqondweni yakho iyemka into ethi ungenzakaliswa. Because iBhayibhile ibeke yachacha into ethi uma navuswa kunye noKristu ithi ke funa into zenza phezulu apho uKristu ahleli khona. Ibe seyichaza iBhayibhile ithi ubomi benu bufihliwe ndawonye noKristu kwesasemazulwini ndawo, which means njengoba abathakathi bephila apha bengekho ezulwini abakwazi ukufika ezulwini because your life is hidden, not here. But this book lobuyifunda uzifa ivezi sinyana daily uba ngathi uyayiva lento logama okushinyayo. But now wedwa zikufikela izinto you believe ekuthakathweni and you believe into yoba imimoya ingaphindi ikwazi uoperate kuwe. Imimoya only operating kubantu abatya izono. Uyabona xa ungasindisekanga imimoya ikhona yiyo bayilibutyisa izono. Now awukhuliswa kukuya kwi-fellowship nabazalwane qha. Uyirejectile i-fellowship yakho noThixo. You need to spend the time noThixo before you spend the time nabazalwane. I-fellowship zamabandla soze zide ziye ndawo until abazalwane basibone isidingo soba ndiyamdinga uThixo alone. Funda standards khawuleza ukuthi khawuleza 18 verse number 1. Word Luka chapter 18 verse number 1. Isihloko sithi umzekeliso ngomhlolokazi nomgwebi ongenabulungisa. Verse number 1. uYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bangatyhafi. Is causes Dallas thing. Now wabenzela umzekelo. Kona beli causes Dallas. Benze umzekeliso ukuze bahlale bethandaza bangatyhafi.
bangatyhafi emthandazweni, bangatyhafi emthandazweni, bangatyhafa kude zonke, kodwa emthandazweni ingatyhafi. Before umuntu awe, uqala awe kwiprayer. Verse number 1. Ke kaloku wayethetha nomzekeliso kubo wokuba bamelwe, bafanele bamelwe kukuhlala bethandaza. Ndimelwe. Uba ngaba ndifuna ukuhlala ndinamandla, ndimelwe hlala ndithandaza. Kuyasiyela. Kuthiwa masiyothatha amandla, siwathathe. Banangabonakala. Because activate-wa emthandazweni. Yubazama amandla la siwafuna njalo activate-wa emthandazweni. Funda buti. Bangethi amandla. Kumele sihlale sithandaza. Kuse bangethi mandla. Esithi yabantu siwa sikhonza daily. Babe kuthiwa khona incwadi ezisibhala ababe sikhona nini, sifunyana uba sikhonze 365 days ngonyaka. Kodwa unyaka uphele singenamandla, uphele unyaka sithandabuza, uphele unyaka singcolile, uphele unyaka singefana. Sikhonzile but sikhonze sodwa. Ekawuthandaza nengoma esikaSihlange iyabekwa usemthandazweni, ibekwe ingoma ozoyicula, ibekwe emthandazweni. Uma kuthiwa sikhonza ngomoya, bazalwa lento khona umoya ukhona, kodwa umoya lo ukhona sisivuthe somoya esingayitshintshi i-character yomuntu. Because lo moya uvuka apha, lo moya uphekwa ngoku, lo moya siwenza ngoku. Eyiboneni uba kuculwe, uworshiphe, umthubeliphe, mthandazo ungavuki. Because yonke thina into siyipheka ngoku. Sifana nabantu abapheka kwi-microwaves. Yabona abantu bafudumezayo. Kasenza apha singenayo pha eziko, sinaziko, sinabhotola seziko, sipheka ngoku thina. Sizamisa ngoku inkonzo thina. Inkonzo izanyiswa. Inkonzo izanyiswa zindlini. Yini eyenza sikhuthalele umthandazo ukuba nonxano. Ufubathiko ndikulambele, Nkosi ndiyakufuna. Futhi okwesibini wazi into yoba you are dependent. Kuthiko you are depending, uxhomekekile. Abantu abaninzi basazosokola because kakuphela imisebenzi bazawuthi kwakekho. Yona into abaninzi bantu begulela bathuthi kwakekho. Abantu abaninzi bamkhonza uThixo ngezinto abazifuna kuye, abanamdla kwakhe. Before ube nomdla ngezinto zikaThixo, funa yena, because he is the life, he is the way. Uyophi wathi ngoba uyophi ufikelwe zizinto sethola uThixo, uyophi ubolelwa sisikhumba sakhe, luhlavuka uluso lwakhe emveni kokuphela kwethu anayo. IBhayibhile yophi kaziphela into zakhe, wathatha uthuli waligalela enhloko uthuthu lakhe, wathi ndeza ndise. This man yayingasadiphendanga ebutyebeni bayo, yayingadiphendanga kubantwana abalishumi eyayibazele, yayingadiphendanga kwiinkamela neenkomo eyayinazo, kodwa yayifuna udiphendent kusimalade. Zaphela zonke, wathi uyophi ndeza ndise. Ndiyakubuyela kuba ndise, igama lakhe malithunyiswe kanye ngozi ngasekhoyo izinto bezindimotivate kumthumisela.
because andimkhonzanga ngezinto. Sumotivatwa kuphangela, sumotivatwa zimoto, sumotivatwa zizinto ziphiweyo, motivatwa bubukho bakhe apha empilweni yakho. Before ufuna izinto unazo, yabazalwane unazo izinto unazo. Uthixo wethu nguNto zonke, izinto unazo. Nazo ababomini bamkanda msindiswa ndathi Nkosi ndisindiswe ndisokola, kodwa njengoba ndisindiswe ndisokola nje andifuni izinto, funa kuqale kungene wena ukuze uthi xa undibusisa ndingadakwa zizinto ndinika zona, ndiqhubeke nokulikhonza igama lakho, zingandibambi izinto ndiphe zona. Baningi abantu ababehamba kakuhle noThixo bengenanto, namhlanje bavala imizi yabo bathi asikwazi ukuyokhonza Thixo, sizakwemelwa ngamaphala. Babeyishiya imizi engacathanga, namhlanje bakwazi ukukhonza Thixo, banqakwa zizinto abazicelayo. Ngiyacela wena ngoba eza lapha ziyaguga ziyaphela, so kanti fumene zona ndingekakutholi yophinde nibe ngokwabani, uyaphothi sesele yedwa ehlafu lehlele ethuthwini, ibantu ehlele ethuthwini ehleli uyophi wathi wathetha lapho ndiyazi, wathi ndiyazi zifile inkomo zam, babhubhile abantwana bam, bumkile utyebe bendinabo, ndiyazi kodwa into endisele nayo ndiyazi, umhlengi wam uyaphila. I don't care yazini isiluzileyo, I know my Redeemer is alive. Ukuthi xa iphila zisengaphinde zibekho, xa iphila zisengaphinde zibuye. Oh kodwa xa ulahlekwe nguye kwasala zona, xa ziphela uyawusala nantoni? Nto le nto uJesu ebuza uba uyakukunceda ngantoni na ukulisusa lonke ihlabathi kodwa ulahlekelwe. Iprayer umthandazo kufundisa ukuxhomekeka. Ufundiswa ngumthandazo, awumotivatwa ngamavesi esiwatsholo, ufundiswa ngumthandazo. Fellowship yakho noThixo yiyo ekumotivateayo. Gula, ugulelwe, ufelwe, bangabikho abantu, bangabikho ibandla lingabikho, abantu abakhokhelayo obakhokhelayo bangabikho, bewedwa. Then uzakwenza njani? Xa wena ustrongo kakhulu kwi-fellowship yabantu, you are weak kwi-fellowship noThixo. Wena ustrongo ekukhonzeni kakhulu ebantwini, you are weak ukhonza noSimakade. Funda ukukhonza noThixo. Yes, I know my Redeemer is alive. Yatsho ibona umzimba, ayinazi insono, akamsoli nganto. Pray. Ingakushape prayer. Ungathandaza ungasindiswa iminyaka emide, kodwa sibona umuntu osanda kusindiswa. Because ikawa ikwazi umkhulisa umuntu ongakhonzi uNkulunkulu. Noshumayeza wena usengxakini ngoba ukuthatha ezantsi akuyeke halfway. Awubazama indumiso le iyabekwa, beyinto ebekwa kuthandaza. Ufike enkonzweni ashumayele umfundisi, ashumayele amavesi abekwe kusemthandazweni. Kuthethwe kuwe umyalezo ubushunyayizwe usemthandazweni. Afike umfundisi ayishumayele kuwe la message yaphindwa
babona abantu ukhala ikulimaza mo kuba injanga kwele ndiyathetha uyaphila iyacinezelwa sikubona utshintshe le ndawo ukhonza kuyo mayibe indawo yesibili okhonza kuyo. Lo mfundisi ome phambi kwakho mayibe ngumfundisi wesibili, makabe khona umfundisi ongabonakaliyo. Yabona lento kuhamba kwabe sisikayize uvula philile khonza uThixo fikele kwisimo apho esikutsalayo esingakwenza uba ube yintombi ufuna umtshato uphumele ngaphandle olanda umuntu ongakholwayo kuba uzivela into yokuba iyakulibazisa indaba yokusindiswa. You never enter ungene kuloo nto if fellowship yakho xa i-fellowship yakho istrongo noThixo, kukho izinto abathi zii-stage zokuphila ubaliselwa ngabantu bakukho i-stage ezithile. Khona abantu bakhona ufikele kwisimo ungumfana awunamali yakutshata ubona uba mandidrophe ndibuyele umva abanye baphuma bokhangela abantwana because basindiswe bengenabantwana baphangela banemali banemibuzo yobabuzwa nguSathane bazawuyithini imali yakho uzawuba zezigabane ezi zinto baphume sebekhona just because the love of God xa ungathandaza alifakali athengise ngobomi bakhe awukhangela umntu kuba uzivela elonely. Ngiyabonga moyo ongcwele ngizwile ke uhamba nami ngimangaliswa nguwe kule ndlela uliphethe kahle sithandwa sami. Lo mculo ayibomculo. You know the hand of God passing your life. Iswileke uhamba nami ngimangaliswa nguwe kule ndlela ke uliphethe kahle sithandwa sami uliphethe kahle moyo ongcwele uliphethe kahle wesithandwa sami uliphethe kahle sami nana iprayer thanda ukusondeza closer kuyesu bayikhuluma naye kwincwadi yeProverbs ebhala uSolomon iitshomi ezininzi ziyamvuthulula umnikazi waso but ithi ibhayibhile khona isihlobo esake sasondela kakhulu kuye ngaphezu kwebrother yakhe. There is a close brother, close friend. Oh my daughter, there is a close friend, closer than your brother. Khona umuntu osondela kakhulu emntwini ehlulwise nonini. Bekhona izinto umama notata ongazaziyo, but this kind of friend, Jesus Christ, our friend, the Holy Spirit, the friend of us. Now, sondela close, azazi izinto ezingaziwayo ngabantu, azazi izinto ezingaziwayo libandla, azazi izinto ezingaziwayo ngabazali bethu, because he is closer than your brother. That kind of a friend. Emma nawe songene ushubeni. Yeah, this kind, this friend, Holy Spirit, yakumas
uyawugcina ngokumshunyayezwa, but you never umazi. Yebazalwa bam, ufunyanwa uNkulunkulu emthandazweni. Proverbs 8 verse number 17, ndiyabathanda abandithandayo, ndiyafumaneka kwabandifunayo. That God is close to you, He is next to you. If we are mfuna, you will find Him. uThixo bazalwane bam akakude kubantu abamlambeleyo. uThixo wethu akakho kude. La Thixo ayikhonzwa ngabantu usekhona namhlanje. Nto nje babemfuna bona, babeya ezintabeni bayemahlathini bekhangela indawo zokuthandaza, izindlu bengenazo kakuhle, babesiya ifemini bavuka ekuseni. Igama lenkosi malibongwe. Awufike emakhaya thina selusa inkomo, kukho amathanda akhoyo. Kanti bomama bethu ebesishiya bawuhlala ezitabeni balilela uThixo. Yona nje babekwenza ukwenza imimangaliso, kuthi imigodi yayimiswa ngamakhosikazi, kuba la makhosikazi ayezinabile, ayingekho abantu abafuna ukubonakala. Ukuba impilo yakho iphila phambi kwamehlo abantu, uzoyiluza kusasa. But impilo yakho iphila phambi koThixo, you will gain your life tomorrow. But bangaba wena show off ethaweni, uyobonisa abantu bukhona, awuyenzi show off kusimakade. Sitele ebantwini, they are available in your God. Jesus, wayini papa meletu. Ingathi thina sikhonza Thixo umbi because we are lazy to pray. Thina siyakhonza, siyagida, jayiva, ikawe siyenza jayiva thi. Ikawe siyiphendule sayenza ipotho isayenza into omganiso. When we come to the church, we are not here to dance only, but we are here ukuba sihlelane mzalwane, sihlelene noNkulunkulu. Yole nto abantu baye balangazelelane, bangadikani. Niyadikana kaningathandazi, futhi niyajwayelana kaningathandazi, animazi ubuzalwane kaningathandazi. Ubuzalwane animazi. Ngelinye ilanga ndithi mfundisi wami, abantu bayakwazi ukuthi besindisiwe, athi ndithembe umuntu ongakholwayo kunomuntu ongasindiswanga. How can uthembe umuntu ongelokholwa kunokuthemba umuntu osindiswe naye? It's just because ifellowship yabazalwa ayilosizo. Aba bantu benga-fellowship noThixo, into esenza sibazi ukuba omnye abe ne-impact komnye into yoba usuka kusimakade. Xa uvela kuThixo uza nokuphila enkonzweni. Uyabona xa sibonana sibulisana, okaMaria no-Elizabeth uxhuma amasana, because sobabili besisihleli noThixo. But bangaba thina sobabili besiyonwabile sihlala, asinaxesha lomthandazo, asinayi-fellowship noThixo, sibulisana, akho nto yenzekayo. Sikhonza kunye, sihlabelele kuye, akho nto yenzekayo. Sithandaza umthandazo ongathinti mntu. Lo mthandazo awuthinti thina, andizibani zoni, awunanto yenzayo kuthi. Ungenzani emntwini ongakholwa umqobethu umntu? Because the prayer esiyithandaza, esigoma sihlabele lapha, asina-impact ebomini bethu. There is no change. The preaching esiyenza apha ayina-change ukuthi sodwa. How can ibingathinti umuntu onganathi? Because the fellowship yabazalwane, without the fellowship yomzalwane noNkulunkulu wakhe asikhuli. Now sesiyathandaza, fellowship, ubumnandi bokusindiswa abumi buyaqhubeka.
isazela sakho njengoba safuswayo siqhubeka njalo siphila. Chapter 2 wezenzo khawuleza siphila. Izwile ke uhamba nami ngimangaliswa nguwe ulela. Udawushabelele ngoba usesiguqweni. Uthi Nkosi mayingabi yongoba. I want to feel this hand. Ngifuna ukucula ngoba lo icula mhlambi wayidibene naso, mhlambi uhlabelela ngoba uyakwazi ukubhala ingoma. No cause andifuna ukuthi ndizwile uhamba nawe. Kithi uyandimangalisa ngekho nto endiyiphakaleyo. Ndimangalise. Ngifuna ubalise abazalwane yokufanayo. Ngifuna uhlabelele. Ingoma libekwe sisiganeko esenzeke engotyweni yakho. Ingabe into uzoyicina uze nengoma ebekwe esiguqweni. Uthi ndimangaliswa nguwe. Ndiyabonga umbulelo lo ungalinganiswa qhamba lengoma. Uphuphuma ngaphakathi. Ndiyabonga ukwene fellowship nomdala. Ukuqela elenziweyo apha eSouth Africa kuthiwa yikomishini yabazalwane izawujongana nemicimbi eyenziwa zinkonzo. Kukho ilady phaya elingumqwebethu elinecawa yalo, umfazi nje omdala, ngoba unabantwana umdala umfazi. Ngenxa yoba akanayo i-experience yokuhlangana noSibakala. Uthi udibana nomuntu othi wayekwathetha noThixo, lo muntu ufanele kusiwe atshekiswe ingqondo unayo. Unyanisile because le into I don't understand. Ngemfundo akayazi madoda ngemfundo. To speak uthethe nomdali wakho nabana ngayiphikisa lo kulo ngabonakali umoya, but ube ne-privilege not ufunda iBhayibhile umazi athethe izinto nawe uzibone zenzeka, athi kuzoba nje kuzokube njalo. Imfundo ayingeni kuThixo, isikolo sikho kuThixo. Ayaziwa ngengqondo ngenkulu abuchopha siyazi. I-scientist ifihlakele le ndaba kaNkulunkulu. So you go deeper. Prayer. Siyangayo. Sithi vela. Sibonakalise ku andishumayezile. Uyavela uThixo, uyabonakala uThixo emntwini omfunayo. Uyavela Jesus. Idlala ma utata mzanga kwazi uthetha noThixo umkhulu ogogo kodwa ugcineni yaba nethamsanqa okuhlangana nokhona. Ngiyathandaza akenzelwa ngafavor Yesu uzabhaptizwa ngamandla kaNkulunkulu. Landzele Jordani uYesu ethandaza. Ndifuna niyi-understand. Akehlanga uMoya kuYesu obe ngunyana kaThixo. Uselwe Yesu ufana nathi madoda. Yabona sikamandla wesiprofeto semasamba nje sikamandla wesiprofeto thina. Yesu lenkosi lifika kuJeremaya
ithi wena ndakwazi ungekabikho nasesisalweni sikanyoko ndakwenza uprofethi le ndlela uJesu azalwe ngayo le ndlela uJeremaya izwi alithetha noJesu wathetha kwaqaliswa kanti Maria uzawumitha uzalwe nyana wathi Maria ukwenzeka njalo wathi umoya uyakwehla phezu kwakho ithi loo nto zobe uyithwele kuthiwa ingcwele wakhawulwa ngomoya ngcwele waphuma waphila njengabantu amadoda waphila njengabantu wafunda ukuba ngumcweli kuyise wathunywa njengomntwana wahlala 29 years uMaria 30 years wabheka ebhaptizweni waqubuka into yobhaptizo wawuhlangana noYohane landeni eJordani uJohane umbona esasumayela intshumayelo ethi ukhona uzayo omkhulu kunawo yesa kuthiwa yeqi laa nto yasezulwini yeqi ikhwane lethu yeqi imfu yethu Hallelujah. weqi umkhululi wethu Hallelujah. wafika umsindisi wafika abantu bebhaphathizwa waqonda emlandini wathi Yohane nanzo imfana ethwala isuse isono sehlabathi lento ibisithi ubuso bukaThixo ubaningabubona nakufiki uzawususa lo donga lento benithi ulisingele nanso imfana kaThixo ethwala isuse sonke isono sehlabathi anyanzula laa nto yangena phakathi emanzini wathi Yohane mna ndibhaptize wena akambukanga njengonyana Maria wambuka njengomntu wasezulwini iBhayibhile kayithetha ngoJohane ithi before umsindisi afike kwawufikwe Eliya uJohane uyamazi waba kwifomu wabuka into ayiyo ezulwini wabuka ubukhulu bakhe ngokwasezulwini yathi laa nto vuma okakaloku nje libala ngento endiyiyo ekhaya ikhona endiyizeleyo ndizosusa isono sehlabathi ukuze abandifunayo abathole mna bekhangela umdali wabo bangavalelwa sisono ndizosusa into ehlula uMoses ndizosusa into ehlula uAbraham ndizosusa into ehlula kamakhosi into ehlula abaprofeti ndimlo ndizoyisusa idiwathi ethandaza esemanzini ethandaza ephuma kubhaptizo ithi lavuleka kuyo izulu ngoba izulu liyavuleka xa uthandaza izulu liyafumaneka xa uthandaza i-anointing iyatholakala xa uthandaza amandla kathi bayavela xa uthandaza akhona amandla kaThixo ivangeli liyaphila ivangeli lisekhona ngakulibona ungathandaza ikhutyukelwa bububi xa ungathandazi likhona ivangeli likhona linamandla okushintsha amaphara linamandla okushintsha amaginza linamandla. How can you cry the gospel of Jesus Christ ehlela abantwini abamaziyo abamkhonzayo uthula ngathi akekho kanti ukhona
awuthandaza uthandaza liyakhula ukholo lwakho liyakhula uthando lokumthanda awumakholwa kade singayiphaphamela into yokuthandaza kade singayijwayela singayifuna singayixelelwa kade singake sikhohle ithuba esilichitha nabantu silibale balingakanani silikhomperize nethuba esilichitha noThixo sithi balincinci likaThixo silengeze sinciphise labantu kade singalinciphise lenhlangano yethu sike sibe nenhlangano nomdala impilo yakho ayiphinde ifane ayiphinde ifane cela sibeke nyawo sithandaze yes sivala amehlo ethu phambi koThixo uyazi izinto sawuzikhonfemile wathi ngomlomo wakho wathi azenzeki hayi ngoba senzeki siyenzeka awukathandazi le problem uhleli phezu kwakho yami uyabona kayiyama yo yakho awukathandazi ingathandazela nantoni na awukathandazi ayikho into exaka uThixo ayikho into efanele exaka ibandla ukuvula umlomo uthandaze awuzothandaza nceke wenkosi. Thank you, Jesus. Bawe ingcwele. Bawe namandla wonke. Thank you. Wena kuphela koThixo. Thank you, Jesus. Owayekhona. Thank you, Lord. Okhona uyawuba khona kude kube phakade. Thank you, Jesus. Zonke izinto zavela ngawe. Ungekho akubanga khona unguThixo ezulwini unguThixo emhlabeni unguThixo wendalo yonke unguThixo wamaxesha unguThixo wokuzukisa unguThixo wokubonga unguThixo wokuthandaza uyathandazeka ebusuku uyathandazeka emini uyathandazeka litshona ilanga uyathandazeka enkosi bawo sisondela kuwe mini sisondela kuwe nangeli xesha wewedwa inkosi wewedwa namandla wawedwa nokubongwa wawedwa susisono wawedwa guqula isimo sethu nalapha eMossel Bay siyathandaza sizawuguquka izinto liyawutshintsha ilizwe ngoba amandla akho akhona kule ndawo siyabonga moya ongcwele moya wamandla moya ophilisayo moya okhululayo moya ophilisayo liyaphila ilizwe baphila abantu saphila nathi kuba uyathandazeka thandazeka nasebusuku thandazeka bakhululwa abantu thandazeka basinda abantu thandazeka Thixo thandazeka thandazeka baphila abantu thandazeka basinda abantu ungumsindisi kaloku ungumphilisi ungumbuyiso womphefumulo uwavula indlela enhlamba uwondla abantu uwe uThixo ungekho akukho Thixo ungekho awenza amandla sibonga isalvation ukuba sinika amandla okwehlula isono sinika amandla okwehlula ububi sinika amandla okunqoba Nkosi moya ongcwele
Sikulukudume egameni likaYesu. Thank you, Jesus. Siwavala amehlo wethu. Siwavala amehlo wethu. Sikumekathandaza. Sikumekathandaza. Ndifuna abantu namhlanje aba bantu abathi yini moyingcwele, yini Thixo, yini bawo, sengathi landlala ungayifaka nasebomini bam, sengathi landlala ukufuna, sengathi landlala lokukhangela, sengathi landlala yakufuna wena njengehluzela yomela amanzi. Ingathi moyingcwele lento ungayifaka nalapha kum wena thoyo balekusengaphambili siyathandaza wena Nkosi ifaka pha kum lento lahlala oluqalo lahlala ifaka kumNkosi ifaka kumNkosi ushanda likapasata likapaswayaka likapasata likapakasha ifaka njalo ifaka njalo ifaka njalo ifaka njalo ifaka njalo ngikukhonzile ixesha lide nginganamthandazo kodwa Nkosi ifaka njalo. Begin to pray. Begin to pray. In the name of Jesus. Begin to pray. Baba siyabulela. Baba siyabonga. Thixo wethu namandla. Sikunika udumo. Inhlonipho. Hallelujah. Hallelujah. Uyamamazeka. Baba simisela kungcweleni. Uyamamazeka. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Master. We thank you. We thank you. We thank you for everything. We thank you for the message. We thank you for the revival. Father, we thank you. Ngegama leNkosi. Impilo moyingcwele. Yangaqhubeka ithetha apha. Ngemithambo kamoya. Kulowa nakulowa. Icitshilele ukuze sifikiswe ekuyenzeni. Icitshilele moyingcwele. Ngegama leNkosi. Siwavala amehlo wethu. Siwavala amehlo wethu. Siwafale. Njengoba sibuyiselwe emthandazweni, kukhona abalapha ngaphakathi bona bazivela uba mna ndisengumoni, izono zam zisekuni. Ndakuthatha ngomthandazo ndiyibona le nto ikude ngoba kusekho izinto ezindivalayo, izinto ezindibethileyo, izono zam ziyadivala. Funa namhlanje singekathandazi sofana ube khona lo muntu othi noba ndiyathandaza kodwa izono zam zisekuni. Cela undibonise ngesandla ukhona uYesu okwazi ukudiliza lo dolo. Ube khona lo muntu otshoyo othi mna kunzima nothandaza ngoba izono zam zisekuni. Cela ndibonise ngesandla sakhe sibe sesiyathandaza. Nkosi ngibusise mama wami, Nkosi ngibusise nawe sisi wami. Cela nina ndiphakamise izandla nisonde lapha ngaphambili ukuze simphe umthandazo. Cela ubaleke wena ophakamise isandla sakho. Ngizokunika nako umthandazo. Wena uyazivela noma kuthethwa ngomthandazo. Uyibonela kude le nto ngoba izono zakho zisekuni. Khawuleza uzojoyina umama before kuthandazwe kuqala izwe.
Ulisanda sakho mama. Ngoba thetha namasomfeni kwami. Ethi Nkosi Yesu. Ndiyabulela ukuba ndingekafi. Uphinde uyiqede impilo yami. Ndiyafuna ukuba ndingumonyi. Ndiyafuna ukuba ndenzanga kakuhle. Nkosi Yesu ndiyakwamkela. Ngena enhliziyweni yami. Ngena ebomini bami. Ngegama likaYesu. Xolela izono. Xolela amatyala wami. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Cela sibeke izandla phezu kwempilo yakhe. Father, we thank you. Sibuyela ngomama. Siyabuyela ngento yonke. Thixo wethu onamandla. Father, we thank you. Egameni leNkosi. Usisicaka sakho othethe ngaso kule ndawo. Umfihle kuphakame wena. Baba wethu onamandla onke. Father, we thank you. We glorify your name. Kawe lamakawe. Siyabuyela kakhulu. KoKristu, uJesu Kristu, iNkosi yethu ephilayo. Cela selule izandla zethu phezulu. Ngegama leNkosi siyakhonza kusasa abathandekayo. Yaqhubeka imvuselelo. Siyangena apha ngo5 sesiqalile uthandaza. La hour ka5 leyana siyayisebenzisa yoma ngo6 sithandaza ngo6 ke bese kukhala isound system. Egameni leNkosi uJesu Kristu cela Tata uPostile uDlamini azosivalela ngomthandazo ngegama leNkosi uYesu. Kube kuhle Thixo wethu. Kwakuhle ezulwini. Kwakuhle emhlabeni ukuba sibuthane kule ndawo. Uzochila izinto zasezulwini. Abantu bebelapha soze bayilibale lemini. Abantu abalapha soze balibale ukuthandaza. Bulela kakhulu Thixo wethu ngemvuselelo yomthandazo oyivuselele kuthi kule ndawo. Sesiyaphuma sibuyele emakhaya. Awubabiza abantu ungabaniki into. Awuhambi nabantu ungabakhuseli. Bephuma Nkosi ngiyathandaza. Omnye nomnye abanye bagula. Kodwa bafikile namhlanje. Ukuze isandla sakho sibe phezu kwabo. Sithulisa ukufa, sithulisa amadimoni nemimoya yasebusuku ebekade bahlupha siyathandaza. Never before